Hai. Veu, veu. Molchung sang pen a bu thahna chu hichan gei a hi hahsa hi. Chulai lampi neocha na hi kiche hin. Khulang peh a mol umna pa khu. Lang gei a khu an ga kithah hi. Tuni nikho hi Gypsy kitol doh a. An volunteer ho neh ding. An ga kithah hin. An thah hi mi 20, 30, mi 40, 50 neh ding hi. Mi 10 val in kipu hi. Satang mol sang pen. Kan pu kikanna mun a. An thahna chu hahsat dan chu chan gei hi. Gari hung lhunna. Khulang a pat a, khulang mol nisan a khona a pat a hung kihung ngai tai, hung kihung a. Tai kiche peh a. Khulang mol chung lang peh a kithah ding khu. Hilai pat a hi pung khat makhai lang keng a kijotna thil gih kipu hi.